Nfed term Llinol. Mae dau gam i ddarganfod nfed term dilyniant Llinol ble mae'r gwahaniaeth rhwng y rhifau yn gyson. Cam 1. Ystyried sut rydym yn cael yr rhif nesaf yn y dilyniant. Yn y dilyniant cyntaf yma, rydym yn adio 3 bob tro i gael yr rhif nesaf yn y dilyniant. Felly, mae'r nfed term yn cychwyn efo 3n. Yn yr ail ddilyniant, rydym yn tynnu 5 bob tro i gael yr rhif nesaf yn y dilyniant. Felly, mae'r nfed term yn cychwyn efo -5n. Cam 2. Ystyried pe bai'r rhif arall ar gychwyn y dilyniant, beth fyddai rhaid iddo fo fod. Yn y dilyniant cyntaf, byddai'r rhif arall ar y cychwyn yn gorfod bod yn saith tynnu 3 i adael 4. Felly, mae'r nfed term yn gorffan efo adio 4. Yn yr ail ddilyniant, byddai'r rhif arall ar y cychwyn yn gorfod bod yn 40 adio 5 i gael 45. Felly, mae'r nfed term yn gorffan efo adio 45.